Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh se za'gengh hlo yaac maaih hnyouv hnamv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo nyei ih hnoi yie maaih kuv ziangh hoc daaih yiem naaiv buangh taux mbuo muoz-doic. Da'yietv se weic laaix naaiv mbuo gorngv taux Janx nyei waac gorngv taux gorngv coronavirus pandemic fai COVID-19 fai COVID-19. Naaiv norm baengc fai naaiv nyungc baengc naaiv jiez gorn cuotv se yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Wuhan naaiv norm mungv cuotv daaih. Weic laaix naaiv norm gaeng fai naaiv norm baengc cuotv daaih zoux bun mbuo mienh camv ndau wuov nyei zuqc mbungh. Mbuo yaac maiv duqv zoux leiz-baaix daaih duqv naaiv nyei biei norm leiz-baaix aqv. Yiem mbuo zoux leiz-baaix daaih taux, guangc mv zoux leiz-baaix daaih taux ih zanc naaiv ndau wuov nyei ih hnoi naaiv se benx ndau wuov nyei 4 hlaax 12 nor ndau wuov nyei, yie duqv caux yie nyei fun naaiv, yie oix cing seng caangh laangh gorngv taux deix gorngv hnangv naaiv daaih duqv gorngv waac buangh taux orn hnyouv taux mbuo jiu-baang doic. Ninh yaac gorngv baeqc horpc nyei nor, yie mbuo yaac duqv heuc ninh caux mbuo nyei janx fin-saeng naaiv President naaic ninh gorngv taux deix jauv nor, ninh yaac gorngv baeqc horpc longx nyei. Hnangv naaic yie cingx daaih ndau wuov nyei caux jienv yie nyei fun naaiv yie cing seng ih hnoi daaih buangh mbuo muoz-doic gorngv deix waac hnangv naaiv, buangh mbuo muoz-doic mienh muoz. Yie tov porv mengh taux bun mbuo muoz-doic yietc zungv duqv hiuv hnangv naaiv. Weic zuqc naaiv norm coronavirus pandemic fai naaiv nyungc baengc naaiv, Janx nyei waac gorngv heuc coronavirus pandemic. Pandemic nyei waac se leiz se gorngv hiaangx jangv jienv mingh nyungc. Mbuo nyei waac daaih, naaiv norm baengc naaiv mbuo daaih mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, mbuo daaih guaix gorngv heuc wuonh baengc. Zien-zien naaiv mv zeiz wuonh baengc, mv baac yietc norm gaeng jiex bun yietc dauh, jiex mingh yietc dauh nyungc. Naaiv nyungc baengc se haih jiex bun mienh yietc dauh jiex yietc dauh hnangv naaiv. Dongh haaix dauh maaih naaiv nyungc baengc nyei gaeng yiem jienv ninh nyei sin, ninh nyei hnyouv, mbuo gorngv yiem jienv ninh nyei sin fai yiem ninh hnyouv gu'nyuoz aqv, ninh tauv qiex hor cuotv, fai hor zuqc, fai ninh hopv, fai ninh ciuv, mbuo buangh doic nanv buoz fai nitv fatv doic, ziouc jiex bun dongh nitv fatv mbuo wuov dauh fai dongh mbuo mingh nitv fatv ninh wuov dauh aqv. Naaiv nyungc coronavirus se siang, fai mbuo gorngv siang-baengc fai siang-gaeng. Naaiv lungh ndiev zuangx ndie-sai zorc baengc nyei mienh maiv maaih ndie fai mbuo gorngv maiv maaih ndau nyei vaccine ndie-nqaeqv, baqv nqaeqv naaiv nyungc baengc, fai zorc naaiv nyungc baengc yiem jiez gorn hiuv daaih nyei ziangh hoc. Ih zanc ninh mbuo cingx jiez gorn zoux naaiv vaccine fai mbuo gorngv ndie-nqaeqv daaih tengx baqv, tengx mienh baqv nqaeqv naaiv nyungc baengc. Mv baac corc maiv gaengh hiuv duqv zien gorngv haih nqaeqv duqv naaiv nyungc baengc fai maiv duqv. Liuz ih zanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac jiez gorn zaah hiuv taux gorngv ndau wuov nyei maaih nyungc ndie heuc hydroxychloroquine, haih zorc duqv naaiv nyungc baengc longx. Naaiv chloroquine naaiv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung wuov zanc yie yaac zoux ndau wuov nyei mor fai mbuo gorngv zorc baengc nyei, yiem mbuo laangz zaangc nyei ziangh hoc, yiem Janx-Laauv deic-bung ziangh hoc naaic, naaiv chloroquine naaiv se benx wuov zanc nor, naaiv nyungc ndie naaiv biouv-siqv, biouv-siqv junh nyei, longx mbu'ndongx nyei, zorc taux mbuo butv juangv. Haaix dauh butv juangv nor, nyanc naaiv nyungc ndie, zorc nyungc ga'naaiv baengc nyungc. Nor ih zanc naaiv ninh mbuo zaah hiuv taux gorngv nyungc baengc naaiv se zorc duqv, nyungc gaeng, nyungc ndie naaiv se zorc duqv nyungc baengc longx nyei nor, haiz ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo gorngv daaih nyei waac naaic se hnangv nor. Ih zanc nyei ziangh hoc naaiv nyungc gaeng fai naaiv nyungc baengc naaiv dengh dengh zoux bun mienh butv baengc camv fai jangv jienv mingh buangv naaiv lungh ndiev. Maiv gunv hlo fai faix, mbuo gorngv hlo se benx hnangv mbuo gorngv domh mienh fai faix se hnangv mbuo gorngv fu'jueiv fai orqc. Liuz maiv gunv gorngv mbuo gorngv ga'naaiv hngongx fai zoux domh jien orqc, zoux hungh diex fai zoux nouh fai mv maaih biauv yiem nyei mienh yaac haih jiex nzengc. Da'faanh nitv fatv zuqc maaih baengc yiem ninh nyei sin wuov nyungc mienh. Wuov laanh mienh ninh nyei baengc ziouc haih jiex, haih jiex aqv. Maaih naaiv nyungc baengc nyei gaeng yiem jienv ninh nyei sin, mv baac ninh maiv liemh zeih zoux bun wuov laanh mienh ndau wuov nyei butv baengc fai mbuo gorngv mv longx. Yiem naaiv 14 hnoi nyei ziangh hoc, dongh wuov laanh mienh nyiex duqv naaiv nyungc baengc daaih mv baac mbuo gorngv yiem naaiv 14 hnoi gu'nyuoz naaic ninh ziouc se mv zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv longx fai mbuo butv baengc nyungc. Se gorngv jiez gorn butv baengc nor, se maaih eix leiz se hnangv naaiv. Sin jorm fai mbuo gorngv butv juangv, liuz aeqv, maaih hnyouv nyei jauv mbuo gorngv hnyouv nqaai, liuz aengx ciuv. Hnangv naaic ziouc gunv zoux, baengc gunv hniev, ziouc zoux bun ndau wuov nyei piom omx. Janx naaiv Meiv Guoqv nyei waac mbuo gorngv ndie-sai gorngv nyei waac se benx pneumonia. Janx-Laauv waac mbuo gorngv taux gorngv benx buatc mbuom nor wuov. Dongh mbuo gox deix naaiv baan mienh fai naaiv yiemc mienh naaiv, ndau wuov nyei mbuo nyei sin zaangc se mau, maiv henv. Mbuo gorngv wei maiv qaqv nyungc wuov. Naaiv nyungc baengc nyei gaeng jiex zuqc mbuo, mbuo nyei sin zaangc ziouc borngz naaiv nyungc gaeng maiv hingh. Gunv zoux, baengc gunv hniev, ziouc haih, mbuo zuqc mv haih zorngc naaiv nyungc baengc maiv longx, ziouc zuqc guangc maengc. Weic naaiv norm gorn-baengx fai weic taux naaiv deix jauv naaiv, mbuo nyei hungh diex, President Donald Trump, caux jienv ziex yiemc domh jien, gunv saengv zaangc, gunv mungv zaangc, gunv laangz zaangc nyei jien-fouv, cingx oix zuqc hatc bun mbuo maiv gapv doic. Zuqc guon horqc dorngh, guon leiz-baaix dorngh, guon zoux gong nyei dorngx, ziex nyungc dongh mbuo mienh camv haih gapv zunv nyei dorngx. Gorngv taux hei, pou-doix, maaiz maaic nyanc hopv nyei, caux ndie-biauv, mv guon mv baac oix zuqc zanv, fai oix zuqc za'gengh jienv naaiv qiemx zuqc mingh cingx daaih mingh hnangv. Yie tov orn muoz-doic nyei hnyouv hnangv naaiv. Naaiv se Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx fungx ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, corc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo. Liuz aengx mbuo aengx mangc yiemc yiem Singx Nzung Sou yiem da'9 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc seix nyei mienh kaux, zuqc kuonx naanh nyei mienh, zuqc kuonx naanh nyei maaih lamh kaux dorngx. Nyiemc Ziouv nyei mbuox wuov deix oix kaux ninh, weic zuqc Ziouv maiv guangc lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv naaiv yie oix orn hnyouv taux mbuo muoz-doic hiuv duqv taux gorngv mbuo buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei jauv fai mbuo buangh zuqc naaiv deix ndau wuov nyei gamh nziex nyei jauv naaiv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo gorngv maaih lamh kaux, mbuo maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh Ziouv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Dongh mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo kaux ninh nyei mienh, mbuo jouh ninh nyei mienh naaic, ninh haiz mbuo gorngv nyei waac, ninh oix tengx mbuo, tengx mbuo simv jienv, maiv bun mbuo buangh zuqc deix naanc zingh fai buangh zuqc deix hieh guaiv baengc fai deix wuonh baengc nyei jauv. Hnangv naaic ninh cingx daaih loz-hnoi ninh hiuv duqv taux gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv. Ninh cingx daaih bun ninh nyei douc waac mienh, ninh nyei mienh tengx fiev jienv ninh nyei waac an naaiv Ging-Sou bun mbuo. Ih zanc mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv naaiv, mbuo cingx daaih maaih naaiv deix Ging-Sou kuv waac, longx haic nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo maaih lamh kaux. Mbuo maaih dauh Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh mbuo nyungc. Mbuo muoz-doic mv dungx faix hnyouv, maaih mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv gorngv taux mbuo gapv zunv mingh cuotv zoux leiz-baaix nyei jauv naaiv se hnamv daaih se maiv gaengh haih duqv mingh siepv. Zuov taux haaix zanc naaiv nyungc baengc nyei gaeng dingh fai zoqc liuz, zuov taux ndau wuov nyei mbuo nyei hungh jaa nqoi nzuih mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv gapv zunv doic hnangv. Hnangv naaiv ih hnoi yie duqv buangh mbuo muoz-doic gorngv mbuoqc naaiv, taux dieh norm leiz-baaix nyei ziangh hoc yie mbuo aengx daaih buangh mbuo muoz-doic. Ndau wuov nyei ndaangc yie oix leih mbuo muoz-doic, yie yaac maaih duqv zipv deix muoz-doic nyei waac gorngv heuc tengx daux gaux. Yie yaac maaih jienv ndau wuov nyei mbuox, yiem go nyei wuov deix muoz-doic nyei mbuox maaih hnangv nor. Mv daan gorngv yiem go nyei hnangv, yiem yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz yie yaac maaih camv dauh. Naaiv da'yietv dauh se yiem ndau wuov nyei Baang Mbong nyei laangz, yiem wuov Mborqv Gaeuc Janx-Laauv deic-bung wuov, ninh nyei mbuox se heuc naaiv Manv Jiem. Da'nyeic dauh se Sux Fei fin-saeng, yiem wuov Namh Horn, Namh Horn laangz, ເມືອງເຟືອງ wuov orqc, ແຂວງວຽງຈັນ Janx-Laauv deic-bung. Da'faam dauh se yie mbuo ganh nyei kuv muoz-doic naaiv, Fu'nyuonh fin-saeng yiem wuov ndiev Richmond. Jiex daaih Kaeqv Wangc Singx Jaa Muoc, jiex daaih Kaeqv ndau wuov nyei Kaeqv Yienx. Kaeqv Wangc dauh orqc. Liuz jiex daaih Kaeqv Yienx Wuonh Sinx Nyaam. Liuz ndau wuov nyei jiex daaih ndau wuov nyei Jouh Orn naaiv Uv Nziex orqc. Liuz jiex daaih Jouh Wangc Nyaanh Youz Ong. Liuz jiex daaih naaiv Saeng Mbenc Gorx fai Youz, yie mv hiuv duqv gorngv ninh gaux gox yie fai gaux lunx yie. Liuz jiex daaih naaiv nyei Zanc Fouv orqc, Naaic Buv Weiv. Dongh mbuo deix muoz-doic, dongh mbuo maaih jienv baengc deix, maaih camv dauh se benx hnangv mbuo gorngv mienh gox mienh, mv gaengh maaih deix baengc nyei gaeng cuotv daaih mv baac daaih ninh mbuo daaih benx jienv baengc hnangv mbuo gorngv, yiem biauv mv haih mingh haaix ndau aqv, daaih benx hnangv gorngv bieqc cuotv nyei jauv naaic daaih mv haih. Yie oix daux gaux weic taux mbuo deix muoz-doic oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, hlo jiex nyei Ziouv, nernh jiex nyei Tin-Hungh, dongh ih zanc yie gorngv cuotv mbuox deix naaiv maaih deix yiem, maaih i dauh se yiem Janx-Laauv deic-bung, maaih dauh yiem Baang Mbong dongh naaiv, Manv Seng naaiv, Manv Jiem naaiv orqc, yiem Baang Mbong, yiem wuov Mborqv Gaeuc Saengv wuov. Liuz jiex daaih se maaih naaiv Sux Fei fin-saeng yiem Namh Horn, ເມືອງເຟືອງ ແຂວງວຽງຈັນ. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo nyei baengc, Tin-Hungh hiuv, weic zuqc mbuo yaac mbuox liuz yie. Liuz taux dongh yie mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz dongh jaax gorngv daaih jiex daaih deix naaiv maaih camv dauh se benx mienh gox mienh, maaih baengc daaih ndau wuov nyei, mv haih cuotv gaengh, mv haih mingh haaix ndau, mv haih yangh jauv. Maaih deix se haih yangh duqv jauv nyei mv baac ga'naanh kouv nyei. Hnangv naaic yie jouh Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndie-sai, zoux yie mbuo nyei Ziouv, hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, dongh yie mbuo deix muoz-doic buangh zuqc deix naanc zingh maaih yie mbuo baengc kouv nyei jauv. Yie mbuo kaux meih zoux yie mbuo ndie-sai, tengx dangv, tengx nqaeqv, tengx zorc ninh mbuo sin zaangc nyei baengc, dongh ninh mbuo zuqc mun nyei dorngx, zuqc kouv nyei dorngx. Hnangv gorngv sin zaangc nyutc zeiv maaih la'bieiv ndau nyei mun daaih ndau zuqc paaix fai zuqc nyanc ndie, bun la'bieiv haih cuotv mingh, bun ninh haih duqv longx nyei wuov. Jiex daaih gorngv taux dauh Manv Seng nyei baengc se benx hnangv gorngv juqc jaaiv gaeng ngaatc nor yaac benx hnangv nor fai, zoux bun sin zaangc jaaiv mun, ndau wuov nyei ga'nyiec ndopv butv pokc sin zietv la'haaix. Yie jouh Tin-Hungh meih zoux yie mbuo nyei domh ndie-sai tengx zorc ninh mbuo, dongh mbuo deix naanc zingh muoz-doic, ndau maaih deix naanc zingh nyei baengc nyei jauv. Jiex daaih taux yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz jaa gorngv daaih deix maaih camv dauh deix naaiv. Gunv gorngv haaix dauh benx haaix nyungc baengc, yie mbuo kaux Tin-Hungh meih, Tin-Hungh meih yaac dau. Maaih deix zuqc bueix jienv ndie-biauv hungh morz, ndau nyei camv hnoi, maaih deix ziangh ndau nyei zaah norm leiz-baaix nyei. Mv baac maaih deix ih zanc ninh mbuo duqv nzuonx biauv daaih ndau nyei duqv Ziouv nyei baengh orn, baengc se longx maiv nzengc, mv baac gauh kuh yiem camv aqv. Laengz zingh haic Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh ninh mbuo. Gorngv taux deix muoz-doic maaih nyei baengc naaiv, maaih deix yaac gorngv taux gorngv gaeng ngaatc liuz ndau wuov nyei benx pokc daaih ndau nyei, nzaatv ndie yaac buatc maiv longx. Hnangv gorngv taux naaiv Uv Nziex naaiv, yie sienx gorngv Tin-Hungh meih haiz yie mbuo daux gaux tov nyei waac, Tin-Hungh yaac tengx zorc bun mun nyei dorngx, sietv nyei dorngx, butv pokc nyei dorngx fai nyutc zeiv ndau wuov nyei mv zoux gong, benx maaih la'bieiv yiem gu'nyuoz, nyutc zeiv gu'nyuoz naaic, bun ninh haih huv haih cuotv mingh. Dongh gorngv mv haih yangh jauv zuqc paaix zorc ziex nyungc benx mba'nziu nyei baengc la'haaix fai wuov, tov Tin-Hungh meih tengx jienv yie mbuo nyei muoz-doic dongh deix baengc naaiv, bun ninh mbuo nyei baengc haih duqv longx, paaix liuz zorc liuz yaac dongh gaatv mun nyei dorngx yaac bun ninh haih longx siepv nyei. bun ninh mbuo haih nyanc lai-hnaangx kuv, bun mbuo sin zaangc maaih qaqv ziouc haih longx faaux daaih ndau wuov nyei duqv baengh orn nyungc. Laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh dongh yie mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc nyei Ziouv, Tin-Hungh Ziouv aac, yie hnangv nor jouh Tin-Hungh zoux Ziouv zorc ninh mbuo, dengv yie mbuo nyei tin-dorngh Diex Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo zuangx jiu-baang doic haaix dauh qiemx zuqc daux gaux, gunv heuc daaih lorz yie mbuo. Yie gorngv yie mbuo se yie mbuo i hmuangv nyei phone number se dongh naaiv, 916 425 3042. Liuz aeqv, 916 799 6518. Naaiv mbuo waac mbuo daaih longc maiv gorngv naaiv kungx gorngv Janx nyei waac hnangv. Mv baac maaih deix hnangv mbuo gorngv mbuo mienh naaiv yiem ziex norm deic-bung nor, maaih deix mbuo gorngv Janx nyei waac mbuo yaac maiv hiuv nor, yie gorngv jienv mbuo nyei mienh waac gaax zuqc mv zuqc. Mbuo gorngv mv zuqc nor mbuo mv jatv oc. Mbuo nyei waac mbuo hnangv nor gorngv oc, wuov nyei 916425307996518. Naaiv se mbuo nyei mienh waac, yie haiz mienh gorngv nor, gorngv daaih maiv zuqc naaic, tov mbuo muoz-doic mbuo jatv. Mbuo muoz-doic haaix dauh haiz fai mangc liuz, gunv laanh mbuox laanh oc. Dieh norm leiz-baaix yie mbuo aengx daaih buangh meih mbuo muoz-doic hnamv yiem Tin-Hungh. Laengz zingh.